Whātalo whātu le tātou atunu, i le nei tae au fōu, i le alofa o le tātou atua. O le au tātou tāpua i le atua. A ona po nei, ona o Keriso Iesu, o tau sāwa wā mamao ana mua, ua whaalata lata ina mai ai i le toto Keriso. Tātou te tālo mo le angang pa ia. Wa atu lo atu nuu le nei tae ao le ali ie. E ala i la mātou tāpua inga. Se i alo whangia tāpua inga i mātou o lau whanau. Lingi mai alo wanganga pa ia tau tōlua ina i mātou. Nei au mātou whaia le nei tāpua inga i le anganga ma le wha maoni. Ma ia wha silisili ina ai lo vi inga e wha vavau. O mātou te talo, e ala lava ia Iesu Keriso lo mātou ali i whaola. Amen. O le whaitau ina o awhionga pa ia le atua. O le tusi whiwhilia mo le nei aso ma le whaasinonga le tātou tusi whaitau aso. Tusi a Paulo le kalesia i Efeso o lo mta upu e lua. O le fuai upu e sifulma tasi, whaangata mai le fuai upu e lua sifululua. E Efeso o lo mta upu e lua, o le au whaitauina mai le fuai upu e siful tasi, whaangata mai le fuai upu e lua sifulma le lua. Whaafonga ia o awhionga pa ia lo tātou atua. O le nei, ia o tau manatu, sa wha pau pau o tau ana mua i la le tino. Na ta ua o tau o e le peritomeina, e i la tau wa ta ua o e peritomeina. O le peritomeina lea ua whaia e lima i le tino. O na po ia sa le iai ati o tau Keriso, sa tangata ese o tau i le nu o Israel. O tangata ese fo i whea ngainga ua iai mea na fola ina. Sa le aiso o tau wha moe moe, sa unua fo i male atua i le lalolangi. A ona po nei, ona o Keriso Iesu, o tau sa va mao na mua, ua wha lata ina mai ai le toto Keriso. A wao ia lava o lo tātou le lenga, ua na whaia ia tasi e sa whaalua, nana so loia fo i pāwai loto le whaitanga i sa vai luai nai. A wāua ia whaaumatia i lona lava tino le tūla fono, i polo a inga ma whaatonunga. Ina ia liliu e ia lava lea to alua ia whai matangata fau e tasi, ia tupu ai le lelenga. Ma ia whaaleleia ma le atua e sa to alua, i le tino e tasi, ona o le sa taulo. Ina ua whaaumatia ai le wheitangai. Na maliu mai foi o ia e fola mai le tala le leio le lelenga. Ia te au tau sa va mamau, a toa mai e ua lata. O le nei, e le to e tangata ese au tau, po o e wau mau. Au anu whaatasi ma le au pa ia, o le ainga foi o le atua. O lo wātina e lunga o le whaavai o le au apostolo, a toa ma le au profeta, o le maaturi manu o Keriso Iesu la valea. Ua whaatauina ia te ia le whale atoa, o loo aluae, ina ia whaima maru pa ia o le ali. Ia whaamanu ia mai le atua le tātou whaitau ma whaalongolongo, inisi o ana whionga pa ia, whaamalama mai lona nganga ia te i tātou, le winga o lona whetalai mai, ma ia tū mau pe ia te ia lona lava vi inga. Nei māsa uma e o le whaavavau, e whaavavau lava. Amen. O le launga le suafa mamalu le atua le tamā, le alo ma le angang pa ia. Amen. Wo fifilia e whaima matua o mawhauwhaunga whale anganga le nitai au. Ma le tusi a Efeso ma tā upu e luana o tātou whaitawina, le fuai upu e sifuru ma le tolu ma le sifuru ma le whā, ma se vāenga le fuai upu e sifuru ma le ono.
o te whaitawina whaapea. A ona po nei ona o Keriso Iesu, o tau sa vā mamao na mua, wa whaalata ina mai ai le toto Keriso. A wā o ia lava lo tātou le lenga, ua na whaia ia tasi e sa whaalua, nā na solo ia fo i pā vai loto le feitanga i sa vai lua inai, ma ia whaale leia ma le atua e sa to alua, i le tino e tasi, ona o le sa tau. O le manatu au tu o le rei aso ma le whaasinonga le tuspaitau aso, vā mamao whaalata ina mai. Vā mamao whaalata ina mai. O le whiau a toa lava o le tusia Paulo i le kalesia i Efeso, ia tasi tangata uma, ia Keriso Iesu. E peo na whai mai o le taiala o le nei vai aso atoa, ola i le maafuta whaatasi. O lona winga, ia ola ma maafuta whaatasi tangata uma, ina ia tasi, a vea matino e tasi, ia Keriso Iesu. A o le fina ngalo moni lea, na fio mai ai lo tātou wali. Ina se i toe fau le neila lo langi. Ina se i toe fau sia le tangata ua faa le angaina. E ala i le whiau o le tala le lei. Le lalo langi ua fai tau ese tangata. Ua fe fuli tu ai ma fe faa masino ai. A o le a fio mai o Keriso. Ina ia toe faa le lei le tangata ma toe faa mata ngofi eina. O le ngā ruenga lo tātou wali, whaafou le loto, whaafou le mawhauwhau, whaafou le anganga, ina ia tino e tasi, ia te ia malana tala le lei. Ia tasi tangata uma, o lanu ese mangangana ese, ia tasi i le tala le lei ia Iesu. O e sa vā mamao ma le tala le lei, ia whaalata ina mai, e ala i le tala le le ia Iesu, ina ia whai masuli moni o le a inga o le atua. O le vaai a le apostolo Paulo, e le whai ngō fia le kalesia i Efeso, e le whesanga inga ma le tala le le ia Iesu. E ui ua mautu le whaavai o le kalesia, pe tai, e iai lava to atu ngā o le ngaruenga. Aisea, le anga o tonu o Efeso, e iai le atua whawhine o tiana, ta ua o tiana o Efeso, ua whai mātua i tangata, ua ifo ma tāpua iai tangata o Efeso. Ma le melo na lua le nei, o loo tumu i Efeso tangata Iutaia, tangata Israelu, o ila tau nei, wa tau solo mua i le whaasi o mia o nai tangata onu ese e iai ma Efeso. O la lātou mautau abe na valea, o lātou o tangata o le whiangainga, o mea na fola ina e le atua mai le amatanga, na ui mai au ngā tupu o whaamasino, o mai perfecta. O mlatu manatu foi, o i lātou o e ua peritome ina i le tūla whono a mose, ma na o lātou fo i au fia i le a inga o le atua. O whaafita uli nei, ua whetoto a i eita ngata o le kalesia i Efeso. Ua le maua i se tasi, ma ua vaelua i nai loto ma mawhauwhau o tangata. Ua mita vale lava le tangata i Utaia, a ua tao mia manatu malangona o le tangata onu ese. E iai ma tangata o Efeso. Pe tai o lea ua whaamanatu le apostolo. E ui ia wheese ese inga. Tasia le tangata na te tuu whaatasia loto ma mawhauwhau tangata. Ua whaata ape inga. Au mai Keriso Iesu e whai ma o ngā totonu le kalesia.
Ia whai ke riso ma maa tuli manu le kalesia i Efeso. E na te pou, na te toe fausia le kalesia, ina ia avea matino e tasi. O ia o le whaatai muanga sili, o le e kalesia, e tu tusa ai tangata uma. A wao ke riso wana whaia le lenga mo i tātou. Wana wha le leia tangata e to olua ina ia tasi. Ua na so loia fo i pāwa e loto le whei tangai. Ma le tusi lima. A ia wha le lei. Ia toi wha whea lo whani tangata uma. Ina ia maua le loto whi wha maa ngalo ai. O Yesu ke riso Yesu. O ia lava wana wha lata ina mai i tātou. O e ua vā ma mao. Ina ia whai i tātou ma tangata o le wha o le tanga. I la tōu ua tangata e sea, i le whea ngainga male atua. I la tōu ua ua e le peritome ina le tūla whono. Ina ia whaalata mai le whea ngainga male atua. Ia whai masule moni o le tūla whono. Whai matangata o le a inga o le atua. Ona le toi iai leo se iutaia, le toi iai se nu ese. A ua tutusa tangata umai le atua. Samo ae malau whaafonga anga. Wa tātou wala whai mai fo i le nei asa fōu. O le ola fōu mai le atua. O le a whaafengai fo i tātou ma wala awina ese. Fe au mga luenga le nei aso. O whanau ia o onga. A ea le tāpua ingai maota malawa nei o tātou matua tausi. Ta māmati nā mātutua. O le upumoni, le awhia ngai fo i tātou ma whaapi tāuri. E tofu a le aso maonalu i tāu, le anga e le moe noa le fili. O lo o tau ma whai e wha le anga ma le peti i tātou. O e wata ua o le a inga o le atua. A o le wheau wa mori mai mo tātou le atunu pele. Aua tātou te vāvā ma mao ma le atua. Tātou whaalata i le atua. O na manu mā loa i leo wheau mga ruenga o le a whenga iai. Aua o ke riso Yesu. Wana mua i manu mā loa i whao so songa sa whenga i maia. E whiua le ali o le neila lo langi e le peti tātou. Ae o tātou tū mau ma vāvā la lata i le atua. O na manuia leo whaiva mati utia le nei aso. Ia o tātou ngā lulua e whe lango mai. Tātou ngā lulua e whaatasi o le isi le tasi. E māma ai le avenga. Tātou tau asoa whaatasi le avenga i le alofa. E manuia ai le atunu atoa. Wa le masino le mau whaafi tāuli nei aso. Ua tai whaana e mai si o tātou atunu. Wa afia ai tangata matutua ai maise o tupulanga talavou ma whana witi. Le atunu ue, e le aise isi taimi. E le tau o mai fua nisi atunu o tātou lava e fofo oa le whaafi tāuli. O le taimi nei e tutu whaatasi ai le mālo ma le kālesia. O le atunu ua toa i tū mālo i a li i mawhaipule. Ina ia tineia le maufa a fi tāuli waala ese mai. Pauale o le fofo le wha a fi tāuli. Ia tasi le tūlanga vai tūa le kālesia. E tūa i foi le malo. E tūa i foi tangata lau tele o le atunu. O nā o le tūlanga vai na tūa i keriso. Nasa ili mai ai tātou i le alofa. Nasa ili mai ai tātou o e ua vāvā ma mao malana whaolatanga. Ina ia whaalata mai tātou. E whai matangata o le a inga o le atua. Ina ia whaapa ia ina i tātou. Ona manuia leo Samoa mō nei mātai au. Wa uma ona whaia e ke riso le leinga mō tātou. E alailo na toto. E alailo na tino. I lungo le sātau. Wana whaau mati ai le wheitangai, ma le tusi lima, o loto o tangata ua vaeluaina.
ina ia whai matino e tasi. Ina ia tasi le wha moe moe, tasi le langona, tasi le manatu. Ona manuia leo a inga, manuia le atunu, ae maise le ngā ruenga pa ia le atua. Whetala ngā Yesu i ona so, ia o tau whea fani. O te iloa o tau o so moni, pe a whai o tau whea fani. Manuia tele le nei aso le atunu upele. Amen. O le a tātou vivi i le atua, o le pese tolu se lau lua se fulu ma le wha. O a tātou tālo sanga, o le tālo le whaafitai, o le tālo le whaatoi senga, mama moli atu nisi o tātou mana o i le atua. Se tātou wifo ma tālo i le atua. Le atua whaavava ue lo mātou tamā silisili e se. O le atua o le alofa ma le alofa muti muti vale o malava. O le atua wana taita i tama le fōlau ngā lou atuno u. Wa mātou wa ulia mai ai le nei asa fōu. A o la mātou tāpua inga. Ina i o mātou whaafetaia masula ina lou alofa ma lou wha maoni. A wau a fōlau manuia lou atuno u le nei tausanga fōu. Wa mawai atu le nā tausanga tuai. A o le alava ua tūmati e la ua fio. Wa e tū i matangi olo i le fōlau ngā u tangata malou atunu. Mātou whaafetai iau me alofa o le ola mane malosi.
sui ai o le ea o mātou mana vaina. E le ngata I lea o vala awina ese. O tā leni mā ngawaa. A ea mea alofa I le tino, sili mea alofa whaale nganga. Tō matawina ai lo mātou wola whaatua. Mātou whai tau fo I aua fia o ngapa ia. E ao ma wha tonu fo lau I mātou. O upo le ola, o loo mo moli mai ai le whi au o le tana le lei. Na te wha lata ina mai mātou I lou mālo. O I mātou sa vā ma mao ona ulu I tau ma wha api tau. Peta I ta mā, wa e sa ili mai lava I mātou. E ala I lau a mio tonu. E ala I lau an lofa tu noa I le tangata. Wa mafua ai o na mātou folau manuia. Mātou whaafetai o manuia lau atunu. O manuia le whainga mālo. O manuia le kālesia I lana pitola au. Ai maise o tangata lau tele e o lawe a mātou whanau ta matina mātutua. O le vi inga e fo I pea ia te oe ta mā. Mātou whaafetai lau a fia o nganga pa ia. Tau tōlua ina I mātou. Na te whaamalusia o mātou tangata pe āwai. Na te whaaloto tele ina I mātou. Na te au mai ale mālosi ma le onusai. Mātou te whaatino ai fe au mga ruenga. Sili le mātou whaafitai o lau whaoltanga. Tā pena I ke riso lo mātou ali. Ina I avatu I mātou le māfutanga malau a fio. E whai masuli moni o le ainga o le atua. Ina ua mātou whaatua ma le whaamaoni. I lona maliu ma lona toe tū. Tā pena ai le whaolatanga mo le lalulangi atoa. Tū mau pe lau a fio le vi inga. Nei māsa umae o le whaavavau. Wa e si la fia I mātou ta mā. E le lilo e le lanu lau alofa. I o mātou ngā ruenga. E whaatau waalawa le tangata. E lilo fia pea I mātou I le loto o le angasala. Lea tu ai, whaamamā ma whaamangalo lo atunu. Whaapale alo whamai lo mātou vai. Lea li ia e whesoa soani mai. Ia e whaia ni loto mau, ma ia e whaafouina o mātou tangata tuai. Ina ia whai mātou matangata fōu, mō lou mālo e whaapavau. Whaapaia ina I mātou, e ala le toto pa ia o ke riso lo mātou ali I whaola. O mātou o atu I ulu ma le nei tai au, sei e alo whangia le nei aso, alo whangia lo atunu, mai lava I tai o le mālo, le ao le mālo sui au, le pāle mia ma le kāpeneta, sui usufono le pāle mene, o sā moa atoa, whaamanuia ma e anga le lei. Fe au mga ruenga le ato, ta ape ai nei aso, vala au ina wa e tofi ai mātou, fe soa soani mai ma e anga le lei mai. Mātou whanau I a o onga, pui lo lātou urufafo ma le urufale. Alo whangia tama whanau Samoa. Ta ape solo ai I atunu e mamao sa ilinga manuia. Lele I anga le lei wha manuia I ate I lātou. Pui malawea I lo atunu mai wha mai ese. Ai mai so suinga le tau le nei vai tau o mātou iai. Sei e pui mai lawea I. Fe soa soani mai I ate I mātou tamā. Ina ia manuia la mātou fōlaunga. Ina ia o mātou fōlau ma le fia. Fōlau ma le manu le nei tausanga atoa o mātou savalia nei. Lele ia e whaamanuia I lau e whakasā TV. O le ala leo lo awala tuai le whiau o le tala le leilo atunu. Ma lau whanau whaatuatua. O āti nai lo tau mawhai ai le malo ai maiso le kālesia. O tangata lau tele. Ia o mātou wāti ae ma le whaamaoni. Ia o mātou wāti ae ma le alofa. Ina ia whaalata ina mai e ua tau mamau atu.
ina ia tu whaatasia i mātou, a vea matino e tasi, a vea matangata fou, a vea mātunu e tasi. Mleli ie whaamanuia mai, mātou manatua i lātou o whea ngai ma whaanoanoanga, ai maise o le lalolangi a toa i tau a mamisa, ia whaari mai le mana silisili ese o lau a fio, ia lata maise aso, lata maise taimi, e mauai le no nofo file mu. Alo fangia le nei aso, ia i umea uma, wha silisili na i lo ve inga. O a mātou te talo ia, wha atasi ma te talo lilo i lau e kāle sia, ai maise o lau atu nuu atoa, o mātou wofo ina atu e whaia pe iai lau fina ngalu, ai le o mātou loto. Ai atu mau mai o mātou lunga lau manuia ma lau file mule atu al tamā, le lo fasilisili ese o Yesu Keriso le mātou wale i whaola. Mā futaina pēai mātou e lau lava nganga pa ia, nei māsa uma e o i le whaavavau, e whaavavau lava. Amen.